uru ni urugendo rudasanzwe, ni urugendo rwahora rumara iminsi mike. Nk'akarorero ngaha mu ntara twashobora kumara nk'amasaha 6 canke arenga gato, tukaba turabandanyije tugiye mu yindi ntara. Ariko ubu iyi ntara tuzoyigendera iminsi 2 yose turi ngaha mu ntara iwanyu, turiko turaganira ku bijanye n'imbonakazoza nyenicubahiro ariko arashira mu ngiro kugira ngo twese hamwe mu runani rw'abarundi tugende tugana Uburundi bwifashe mu mwaka wa 2040. Muti mbega bizogenda gute? Ubwo nibwo butumwa rero mfise, kandi bwo n'ikibazo kuri buri muntu wese ari hano ahagira ati mubambarize, umwe wese ahaherereye yafashe izihe ngamba kugira ngo yinjire muri uwo mugambi, kugira ngo icyo gihe tuzoshobore kugira gushyira hamwe ibyakozwe, dushobore kubona ko turiko turashika kuri cya gihugu cyifashe, aho twigaba tukigaburira tutazeyinze, tugana ahubwo igihugu giteye imbere mu yindi myaka 20 izoba ikurikira, ariho mu 2060. Mbega mu rugo wewe nyene urugo, imigambi ufise iganisha kuri icyo gihe urugo rwawe ruzoba rwifashe, n'igihugu kikaba cyifashe. Aha si mu rugo gusa, hariho n'indongozi, haba mu ntwaro, haba no mu bindi bisata by'igihugu. Mwateguye iyihe migambi iganisha kuri icyo kiringo kugira ngo tuzobe duhurije hamwe twese tuba twifashe? Dusanzwe dufise imigambi n'ivyo, ariko kumbura igenda buke buke. Bidusaba rero impinduka nyinshi kandi vuba mu mitwe yacu kugira ngo dushobore kuja kuri uwo murindi w'iterambere. Uburimyi n'ubworozi murazi nico gisata burya leta y'u Burundi yashize imbere. Murabona ku mwaka utashe canke ukwirima ritasuye, murabona ukuntu abajeje intwaro bitaho kurondera ifumbire, kurondera mbere n'abaganga b'ibitungwa mbere n'ibindi. Ibyo navyo mwahora mubona kera, ariko ubu n'umugambi ukomeye wa leta kugira ngo umurimyi mworozi ashobore gukwiza ibyo akeneye mu rugo kandi ashobore kuronka n'ibyo ashyira ku isoko. Ni umugambi rero udasanzwe wa leta, kurima no korora kugira ngo turonke ibyo dufungura twebwe nyene, tube twifashe, hanyuma dushobore gusagurira n'isoko ry'abijya hano mu gihugu canke ibyo hanze. Murazi yuko dukenera byinshi biva mu mafaranga mvamakungu, ndahise amafaranga kuko niko tuyita, mugabo hari ukundi kuntu umuntu yita. Ibyo byinshi dukenera rero burya nta muntu azobiduha, twe tuzovyiha bivuye mu gaciro k'ibyo tuzoba twakoze ku mwimbu tuzoba dufise. Hariho umugambi mushasha ujanye n'ibiterwa mvamakungu, bya bikawa, icayi. Ndazi ko ngaha muri Vyanda ari isi nziza ishobora gutanga ari ibyo 2 canke kimwe. Ivyo navyo mu binagure kuko nibisata bihambaye bizotuma dushobora kuronka umwimbu mwiza, tugashobora gushora uwo mwimbu mu makungu, tukaronka ayo mafaranga mvamakungu adufasha kuronka ibyankenerwa. Murabona ko turakenera byinshi biva mu makungu mu byo dukoresha mu iterambere, yaba ibitoro, imiti n'ibindi bintu byinshi tudashobora kwikorera hano. Nitwamara gutera imbere mu n'ubworozi tukaba
twihagije tudashobora tudakura indya na zimwe hanze, icyo gihe dushobora no gushora natwe uwo mwimbu wacu pa makungu, mbere uwo mwimbu wacu w'ivyo biterwa bishorwa mu makungu, mbere n'ibiterwa mbumbarugo bijya tubigwije navyo nyine twabishora hanze tukaronka akarusho. N'ivyo rero vyotuma muri rusangi dushobora gushika kuri iryo terambere. Hari ibikorwa binini binini leta ikora itarinda kutubaza twebwe nk'abenegihugu, ariko naho nyine biba bivuye mu maboko yacu, kuko biva muri ya matagisi na ya makori dutanga. Twabonye ko nk'ibarabara riza ngaha mu Vyanda birikorera koko. Ivyo ni ibikorwa biremereye leta ikora, ariko nayo nyene ibikura muri ya matagisi yacu. Aho leta rero yaripanze neza ku bikorwa binini binini, byaba bene ivyo by'amabarabara, bene ivyo by'umuyaga nkuba biriko birakorwa, mbere n'ibarabara ry'indarayi vuba riratangura kugira ngo dushobore gushika kuri iryo hangiro binyarutse. Twebwe rero ibyo dusabwa tubishyire mu ngiro, ya marigara twumva mu gihugu hagati ahagarare kugira ngo bose duhurize hamwe. N'akanatsinda iniwanyu sinibaza ko amarigara ari menshi, kuko n'akabeho gahari niko umuntu ajya guhagarara ku irigara. Numva ko abantu benshi bagorokeye mu bikorwa, kuko iyo bariko barakora baguma basusurutse.